tänane mäng mingis mõttes selgitab vähemalt nii-öelda poole vahe peale, kumb see nii-öelda pikema kõrre tõmbab. Ja see ongi siuke tõestamise koht noorele Levadiale, et kui siin avavile käib, et varasemalt just siin valusad kaks kaotust järjestikku 2-3 seisuga on saadud ja ütles ka peatreener Vladimir Vassiljev, et see on see mäng, kus on... Ja nüüd... ja tuli juba 1-0, et ei jõudnudki siin nagu hakata midagi rääkima, aga see käis küll... Edard Kolovjov lõikas tagant söödu vahelt ära ja 1-0. Mitte kusagilt. Siin võib olla tegemist esiliiga ajaloo ühe kiireme väravaga, et hetkel meil need ajaloo on nüüd puuduvad, aga nagu see käis küll natukene liiga kiiresti, ma usun ka Infoneti fännide jaoks, et... See mõlema puhul ikkagi tahetakse see esiliiga võit koju tuua ja näidata sellega. Ja nüüd jällegi Kolovjov aktsioon, vaatame, kas saab lüüa kaule ja nüüd tõrjub. Nüüd teeb Laislavts, et Svetkov teeb väga hea tõrje. Ja nüüd vaatab, kas tuleb ka sööt. Koger. Tõmbab hästi ära! Ui, kui ilusti tõmbas praegu Nikita Koger seal kaitsad Kofile. Väga kenasti leiab Šalavai üles ja nüüd on Kolovjov minemas. Ja läheb mees üks ühte vaatama, kes teeb 2-0. Ja ei tee! Aga nüüd tuleb juba Infonet kontrasse ja väravaator Kolovjov palliga. Ja paneb päris kena söödu nüüd, kas on turg, kes seal minemas on. Vaatame, kas asi lõpub kollegiga. Ja tuleb ja Svetkov oli valmis, tuli sinna esiposti. Tuleb väga terav löök oli praegu ja Vainumäe ise ka sügab pead. Vaatame nüüd, mida omakorda suudab Infonet teha Levadia väljaku poole. Pall sinna vasakule äärele tuleb. Vaatame, seal jälle läheb täiesti nagu sulavõist läbi. Zabchenko! Ja milline soolo oli see praegu Edgar Turri poolt, et Levadia kasvandikud trenni teevad. Aga nüüd vaatame, Kolovjov on keskel täiesti üksi. Me saab kannelist mööda ja kas teeb 2-0? Ei tee! Zetkov jällegi! Nüüd vaatame, Jakovle saab nüüd hoo sisse. Vaatame, kas ta suudab ka selle Spiridonovi üle mängida. Ja nüüd natukene läks pahasti, aga rünnak jätkub nüüd kas Vaherna. Vaherna vaatab. Leiab keskelt juba hästi. Oli Vainumäe see. Jaa, aga seal... Oi, oi, oi! Millise eksimuse teeb... Jaa! Lööb otse kätte Maksim Selentsovile. Läheb nüüd pall kasti. Seal sai... Oi, nüüd kas... Tšetko vist sai löögile seal. Nüüd või mitte kunagi. Seal saab Paidjuk palli puhtaks löödud ja nüüd on Kolovjov juba ees seal mitme Levadia kaitse vastu, aga kohe Paidjuk isega sekkumise. Turr on täiesti vaba, selle tuleb ka pall turrini, aga see otsustab ära. Jällegi võttis Tšetkov ära. Nüüd otsustab mängu. Ei keegi muu kui Eduard Kolovjov ja kes lööb selle viimase kirstuna. Varoom! Pane Selinski! Varoom! Jah, sellest oli nüüd viimane suur turniir puudus. Aga tõepoolest, Eduard Kolovjov on selleks meheks, kes selle mängu saatuse sisuliselt ära otsustab. Nüüd pall jääb Infoneti kätte, jah. Ja vilistatakse ära. Ja Andrei Karhu ongi annud lõppu vile selles 23. vooru kohtumises.